Алтын ҡауырһын. Икенсе бүлек. Хәҙер былар ярҙан бик алыҫлашмайынса ғына китәләр. Егет һәр ваҡыт ҡарап бара. Караптың капитаны икенсе кеше булған. Егет ҡарап бара торғас, яр эргәләп кенә бер бүре китеп бара икән. Егет ҡысҡыра тегеңә: «Бүре, туҡта, беҙгә эйәреп барма, мин һине хәҙер атам!» ти. Бүре әйтә: «Тороп тор әле, егет, ни эшләп һин миңә яуызлыҡ уйлайһың? Тәүҙә ҡайҙа барғаныңды әйт, бәлки мин һиңә кәңәш бирә алырмын, бәлки берәй файҙам да тейер». Егет ҡайҙа китеп барыуын һөйләгән. «Мин һыуҙың һылыу ҡыҙын алырға китеп барам. Ҡайҙа йәшәй икән ул ҡыҙыҡай, һин белмәйһеңме?» тигән. Бүре әйткән: «Ошо диңгеҙгә төшөп, һеҙ дөрөҫ эшләгәнһегеҙ. Бик оҙаҡ барырға тура килер һеҙгә. Бара торғас, һулаҡай ҡул яҡта бер бейек тау булыр. Ул тауҙың башы тотош урман булыр. Шул һулаҡай ҡул яҡтағы бейек тауҙың эргәһенә генә алып барып, карабыңды туҡтатырһың да, алтын ултырғысыңдың аҫтына һандыҡ ҡуйылған бит, шул һандыҡтың эсенә ипләп кенә кереп ятырһың. Күпме ятһаң да ҡыбырлама, тауыш та сығарма. Шул тау эргәһендәге яр буйына һыуҙың һылыу ҡыҙҙары һыуҙан сығып уйнай торған, шымарып бөткән таштары бар. Шул урында улар һыу инәләр, йөҙәләр, ҡойоналар. Уларҙың сыр-сыу килгән тауыштарын ишетеп, тороп ҡарай күрмә. Йөрөй торғас, карапҡа күнегә башлағас, улар карапҡа үҙҙәре килеп менерҙәр. Алтын өҫтәл янына килеп ҡарап торорҙар. Алтын өҫтәлдә алтын көҙгө менән алтын тараҡты күргәс, бәлки берәүһе сәсен тарай башлар. Шул ваҡытта һин һандыҡ эсенән йәһәт кенә сыҡ та ҡыҙҙың сәсенән уратып ал. Ул һине өҫтәлгә лә бәрер, ултырғысҡа ла, иҙәнгә лә бәрер. Һин барыбер ысҡындырма, сәсен урап-урап тот. Шул батырлығың етһә, һыуҙың һылыу ҡыҙы һинеке булыр», тип теге бүре егеткә һәйбәт кәңәш биргән. Киткәндәр былар тағы ла, киткәндәр, гел һыуҙың ҡаршыһына киткәндәр. Бара торғас, һулаҡай яҡтан бейек тауға барып еткәндәр. Был тауҙың башы тотош йәшел урман менән ҡапланған. Шул тауҙың эргәһендә капитан карапты туҡтатҡан, үҙе ҡайҙалыр шунда бер ергә йәшенгән. Ә егет ипләп кенә палубаға менгән дә теге һандыҡ эсенә кереп ятҡан. Һандыҡты ҡыҫып ҡына ҡарап ята икән. Ята торғас, бына бер саҡ көн үҙәгендә уйнап, көлөп, ҡысҡырышып, һыу сәсрәтешеп, һыуҙың һылыу ҡыҙҙары килеп сыҡҡандар. Улар 3 булғандар икән. Килеп сыҡҡандар да, ғәҙәттәренсә, яр буйындағы теге ташҡа ултырып, сәстәрен тарағандар. Тағын һыуға һикереп төшкәндәр, тағын килеп сыҡҡандар, уйнағандар, көлгәндәр. Иң кесеһе әйтә икән: «Ҡарағыҙ әле, апай, ҡарағыҙ, анауында бер нәҫтә тора, нимә икән ул?» Карапты күргәндәр ҙә аптырашып ҡарап торалар икән былай. «Әйҙәгеҙ, эргәһенә барып ҡарайыҡ әле», ти икән теге кесерәге. «Ҡуйсы, нисек бараһың унда ҡурҡмайынса? Йә әллә нәмәкәй булыр», тигәндәр апайҙары. Ә һыуҙың кесе һылыу ҡыҙы шуғыраҡ булдымы икән инде, һис айвайына ҡуймаған. «Юҡ инде, апайҙар, әйҙәгеҙ әле, барып ҡарайыҡ, бигерәк матур бит, әйҙәгеҙ инде», тип һаман тегеләрҙе тартҡылай икән. «Ҡурҡһағыҙ, эсенә инмәбеҙ, яҡындан ғына ҡарарбыҙ», ти икән. Шунан был бик ҡыҫтағас, иларға ла итә башлағас, апайҙары күнгән. Өсөһө лә бергәләп таштан шыуып төшкәндәр ҙә ипләп кенә йөҙөп киткәндәр. Килеп етһәләр, палубаның өҫтө ҡояшҡа шул хәтле ялтырап күренә икән, быларҙың хатта күҙҙәре сағылып һыуға сумғандар. Килеп сығалар да, тағы ҡарап торалар. Һыуға сумып алалар ҙа, тағын ҡарап торалар.
Әллә нәмәкәй тигәндәре бер дә ҡуҙғалмағас, һис тә тауыш сығармағас, һеңлеләре батырыраҡ та булғандыр инде, караптың баҫҡысын күреп ҡала ла палубаға уҡ менеп китә. Менһә, палубаның өҫтө тотош алтын менән ялатылған. Алтын өҫтәл эргәһендә 4 алтын ултырғыс. Ул өҫтәлдең өҫтөндәге затлы һауыт-һаба ҡояшҡа шул хәтлем ялтырап торалар, шул хәтлегем ялтырап торалар, әйтеп тә бөтөрөрлөк түгел ти. Етмәһә, тәмле ризыҡтарҙың хуш еҫе борҡоп тора икән. Һыуҙың һылыу ҡыҙы өҫтәлдә ятҡан алтын көҙгө менән алтын тараҡты күреп ҡала. Апайҙарын саҡыра. «Апайҙар, ҡарағыҙ әле! Бына унда алтын көҙгө менән алтын тараҡ бар. Килегеҙ әле, бигерәк матур бит!» ти икән. Шулай булғас, апайҙары ла яҡынлаша башлайҙар. Баҫҡысҡа баҫып, палубаға менәләр. Һеңлеләре алтын ултырғысҡа ултыра ла, ике яҡҡа айырып, алтын тараҡ менән сәсен тарай башлай. Тегеләре лә түҙмәй. Һеңлеләренән күрмәксе, алтын көҙгө менән алтын тараҡты ҡулдарына алып, сәстәрен тарайҙар. Һыуҙың һылыу ҡыҙҙарының сәстәре шул саҡлы оҙон, шул саҡлы ҡуйы, йомшаҡ, ҡара ебәк кеүек ти. Ә алтын тараҡ шундай шыма тешле ти, сәсте йолҡмай-нитмәй, толомдарының осона тиклем барып сыға ти. Былар ана шулай бөтә донъяларын онотоп, сәстәрен тараған саҡта, егет шым ғына һандыҡтың ҡапҡасын күтәрә лә, кесе һылыуҙың бер толомон ҡулына урай ҙа ята. Инде шул толомон тарайым тип тартылған ыңғайға һикереп торһа, һандыҡтан егет килә лә сыға. Апайҙары суп итеп һыуға һикерә, һеңлеләре тора ла ҡала. Һыуҙың һылыу ҡыҙы шул хәтлегем көслө икән. Егетте бер өҫтәлгә, бер ултырғысҡа, бер иҙәнгә күтәреп бәрә. Беләһегеҙ, беҙҙең егет тә ебегәндәрҙән түгел бит инде. Ҡыҙың сәсен нығытып ҡулына ураған да, һис ебәрмәй. Эй, алышалар былар, эй, алышалар. Ҡыҙ нисек тә һыуға һикерергә итә, егет ебәрмәй, үҙенә тарта. Тартҡан һайын ҡыҙың сәсен ҡулына күберәк урай. Егет ебәрмәгәс, һыуҙың һылыу ҡыҙы әйтә. Мин үҙемде кемгә насип икәнмен тип йөрөй инем, һиңә икән, егет. Йә, ярар, бушат инде сәсемде, ебәр, ауырттыраһың бит, ти. Ни эшләтһәң дә мин хәҙер һинең хөкөмөңдә, ти. Шулай итеп, һыуҙың һылыу ҡыҙын алып, егет ҡайтырға һыуҙың ағышына борола. 1 аймы икән, 2 аймы икән, ваҡыт үткәс, былар ҡайтып төшә. Һыуҙың һылыу ҡыҙын күргәс, батша шул хәтлегем ҡыуанған, иҫе, аҡылы киткән. Ҡыҙҙың бер үҙен бер бүлмәгә яптырып ҡуйған. Ҡыҙҙы үҙемә алам, гөрләтеп туй яһайым тип, бөтә халыҡты йыйып, табын башланыр саҡта ғына ҡыҙҙы сығарғандар икән, һыуҙың ҡыҙы батшаға былай тигән: «Юҡ, мин һиңә бисә була алмайым. Теге егетегеҙ менән алышҡан саҡта балдағым һыуға төшөп ҡалған. Шул алтын балдағымды табып килтереп, бармағыма кейҙермәйенсә тороп, мин һинең менән никахлаша алмайым». Батша был хәлгә бик аптырап ҡалған инде. Нисек итеп диңгеҙ төбөнә ырғыған был балдаҡты тапмаҡ кәрәк. Шулай ҙа егетте саҡыртып алған. «Егет, бына тағы шундай хәл башыбыҙға килде бит әле. Һыуҙың һылыу ҡыҙы миңә тормошҡа сығырға риза түгел. Һинең менән алышҡан ваҡытта ҡулындағы алтын балдағы һыу төбөнә ырғып ҡалған икән. Шул алтын балдаҡты табып алып килгәндән һуң ғына никахлаша алам ти. Шулай булғас, һыуҙың һылыу ҡыҙын һин алып килдең, балдағын да һин алып кил инде». Тигәс, егет тағы ла үҙенең айғырына кәңәш итергә һарайға сығып китә. Һарайға барып, эштең нимәлә икәнен һөйләп биргәс, айғыр: «Эх, егет,
Әйттем бит мин һиңә шул алтын ҡауырһынды алма тип. Шул ҡауырһындың бәләләре баштарыбыҙға етә бит инде, ти. Ярар, ни эшләйһең бит. Минең файҙам тейһә тейер, теймәһә юҡ, шулай да барырға тура килер. Шул карап менән китербеҙ, ти. Егет сығып батшаға әйтә лә, былар юлға әҙерләнәләр. 1 айлык ризыҡ алалар. 1 айҙан батшам ҡайтырбыҙ. 1 айҙан ҡайтып өлгөрмәһәк, беҙҙе көтмәгеҙ, тип тағы ла шул карапҡа ултырып, үҙе менән бергә айғырын да алып, юлға сығып китәләр. Теге урынға барып туҡтайҙар. Туҡтайҙар да, егет ярға сығып ултыра, уйға ҡала. Нисек тапмаҡ кәрәк ул балдаҡты диңгеҙ төбөнән? Кемдән ярҙам һорарға? Шулай ултыра торғас, тирә-яғына ҡаранһа, һыуҙың ситендә ҡырылып бөткән бер балыҡ ята икән. Ҡорола ятып хәлдән тайған балыҡты ала ла, әлеге алтын өҫтәл өҫтөндәге алтын тәрилкәгә һыу һалып, шунда ем һалып, бахырҡайҙы тәрбиәләй башлай. 3-4 көн үтеүгә был балыҡ ап-арыу булып йүнәлә. Шул ваҡыт һыуҙан бер балыҡ башын тыға ла. Эй, егет, ни эшләп һин минең баламды алдың? Ниңә уны тотҡонда йәшәтәһең? Ебәр минең баламды, ти. Егет әйтә, һинең балаң һыу ситендә хәлһеҙ ята ине. Мин уны тәрбиәләп терелттем, ти. Ниңә һуң аны һаман ебәрмәйһең, ти балыҡ. Һеҙҙең балыҡ халҡына минең бер һорауым бар. Бына ошо урында һыуҙың һылыу ҡыҙының алтын балдағы төшөп ҡалған. Шул балдаҡты алып сығып бирһәң, мин һинең балаңды ебәрәм, тигән егет. Балыҡ уйлап торған да: Бик ауыр мәсьәлә иттегеҙ бит әле һеҙ миңә, егет. Һыу төбөнән уны нисек табырмын икән? Ярай, эҙләп ҡарайым улайһа. Мине 3 көн көтөгөҙ ҙә, 3 көндән әйләнеп сыҡмаһам, көтмәҫһегеҙ, тигән ти балыҡ. 1 көн көткән егет балыҡты, 2 көн көткән, 3 көн көткән, ә балыҡ юҡ та юҡ ти һаман. Ни эшләргә хәҙер? Тағы ла 1 көн көтөп ҡарарға булған. 4-нсө көн көткәндә, кискә табан ғына балыҡ өҫтөндәге тәңкәләре, ҡанаттары ҡырылып, үлер сиккә етеп, һыу өҫтөнә килеп сыҡҡан. Балыҡтың һыу өҫтөнә килеп сығыуы булған, егет уны ипләп кенә тотоп алған да, алтын тәрилкәһенә килтереп һалған. Балыҡ ауыҙындағы алтын балдаҡты сылтыр итеп тәрилкәгә төшөргән. Алтын балдаҡ бөтә донъяны яҡтыртып, күҙҙең яуын алып ята, ти. Йә, егет, һинең бәхетеңме икән, минең бәхетемме икән, әллә һыуҙың һылыу ҡыҙының бәхетеме икән? Был балдаҡты эҙләп табыуҙары шул хәтлем ҡыйын булды. Һыу төбөндә үҫкән үлән араларынан эҙләнем. Таш араларынан ҡыҫылып үттем. Көмөш тәңкәләрем һыҙырылып ҡалып бөттө. Ҡанаттарым да һынып бөттө. Ҡайһыбыҙҙың бәхетенәндер инде, алтын балдаҡты барыбер таптым. Инде өҫкә ҡалҡынайым тиһәм, өҫтөмдән генә бер ҙур балыҡ үтеп бара. Эй, илаһым! Осо ла юҡ, ҡойроғо ла юҡ. Мин боҫ тиҙ генә төпкә. Әллә 2 көн үтте, әллә 3 көн, әллә 1 балыҡ, әллә 2 балыҡ. Һис кенә лә күтәрелер әмәлем юҡ. Инде ашарға ла рәтем юҡ. Ауыҙымда алтын балдаҡ. Инде бөттө көнөм, ошонда икән үлем. Тип ҡараңғы һыу төптәрендә ята торғас, теге мине күрмәне, үтеп китте. Күреп ҡалһа, ул яуыз мине бер ҡабып ҡына йота ла ҡуя ине. Ярай әле, ауыҙына тап килмәнем. Табыр инең унан һыуҙың һылыу ҡыҙының балдағын. Тип һүҙен бөтөргән дә, үҙе менән бергә балаһын ебәреүҙе һораған. Егет рәхмәттәр әйтеп, икеһен дә һыуға төшөрөп ебәргән. Шунан балдаҡ табылыуға шатланып, ҡайтыу яғына боролған. Быларҙың ҡайтыуын батша халыҡ йыйып көтөп торған. Алтын балдағын алып ҡайтһа, һыуҙың һылыу ҡыҙын алам, туй үткәрәм, тип шатлана инде ҡартлас.
Батша тағы һыуҙың һылыу ҡыҙын үҙенең эргәһенә саҡыртып алған. «Йә, һылыуҡайым, бына һинең балдағыңды ла алып килдек. Инде нимә эшләйбеҙ? Хәҙер туй яһарға ла ярайҙыр, никах уҡытайыҡ», тип әйткән икән, ти, батша. Һыуҙың һылыу ҡыҙы быға тағы ҡаршы төшкән. «Юҡ шул әле, батшам, минең тағын бер һорауым бар», тигән. «Ул ниндәй һорау тағы?» тип ҡысҡырып уҡ ебәргән батша. «Минең шундай һорауым бар. Ярар, мине тотоп алып килдегеҙ инде. Кем бәхетенән килгәнмендер, әле уныһын белмәйем. Балдағымды ла алып килде теге батыр егет, уныһына ла рәхмәт. Инде минең үҙем менеп йөрөй торған һыуҙың һылыу айғырын тотоп алып килегеҙ. Шул айғырҙы тотоп алып килгәс тә, кем бәхетенә яҙған булһам, шуға кейәүгә сығырмын», тигән. Батша нишләһен инде? Был батыр егетте тағы саҡыртып алған, ти. «Йә, батыр егет, һыуҙың һылыу ҡыҙының тағы бер һорауы ҡалған икән. Ул хәҙер үҙенең һыуҙың һылыу айғырын алып килергә ҡуша. Инде шул айғырҙы ла тотоп алып килһәң, мин һине ҡабат яфаламам. Мин үлгәс, батша булырһың», тип әйткән, ти. Егеттең башы тағы ҡайғыға төшкән. Үҙенең ала айғыры эргәһенә сыҡҡан да, инде ни эшләмәк кәрәк, тигән уй менән атына ҡарап торған. Ә бының айғырын шул хәтлем тәрбиәләп тоталар икән. Һоло ашаталар, бесән ашаталар, сылтырап аҡҡан һалҡын шишмәнән генә һыу эсерәләр икән. Һәр ваҡыт айғырҙы йөҙҙөрөп, һыу индереп, таҙартып торалар икән. Теләгәне алдында, теләмәгәне артында икән. Хужаһының ҡайғыһын һиҙеп айғыр: «Эй, егет, егет, әйттем бит мин һиңә, алма был ҡауырһынды, башыңа шул хәтлем бәләһе күп булыр тип. Тыңламаның шул һин мине. Бына инде шул арҡала күпме яфа сигәбеҙ. Инде һыуҙың һылыу айғыры менән алышырға икән. Һай, ауыр, бик тә ауыр буласаҡ быныһы. Йә, ярай, башҡаса сара юҡ, барып ҡарарға тура килер», тигән. «Теге ебәк арҡанды алырға кәрәк булыр. Әйт, әҙерләп ҡуйһындар. Бер айҙан артыҡҡа ризыҡ әҙерләһендәр. Миңә кейҙереү өсөн, минең буйыма ҡарап, 30 айғыр тиреһен ҡатлап текһендәр. Һәр тояғыма бер бот ауырлығындағы даға һуҡһындар. Бына ошоларҙы эшләп бөткәс, беҙ юлға сығып ҡарарбыҙ», тигән. Егет быны батшаға кереп әйткән. Хәҙер инде батша ошо юл хәстәренә тотонған. Тегенән дә оҫталар саҡыртҡан, бынан да оҫталар саҡыртҡан. 30 айғыр тиреһен ҡатлатып, егеттең ала айғырына тун теккәндәр. Тояҡтарын берәр ботло ҡорос дағалар менән дағалағандар. Теге оҙон ебәк арҡанды ла йыуып таҙартып ҡуйғандар. Бер айҙан да күберәккә етерлек итеп, юлға ашамлыҡ, эсемлектәр әҙерләгәндәр. Шуларҙың бөтәһе лә әҙер булғас, быларҙың китер көндәре лә килеп еткән. Бөтә нәмәне баяғы карапҡа сығарып тейәгәндәр, ала айғырҙы ла шунда индереп, үҙ бүлмәһенә бәйләгәндәр. Таныш-белеш, дуҫ-иштәре менән хушлашып, егет элеккенән дә хәтәрерәк оҙон юлға сығып киткән. Былар элекке юлдарынан китеп барған ваҡытта, уң яҡ ярҙа тағы теге төлкө осраған. Егет быны күреп ҡалған да ҡысҡырып туҡтатҡан. «Тороп тор әле, төлкө! Ҡайҙа китеп бараһың? Хәҙер атам бит үҙеңде!» тигән. Төлкө ҡарап торған да әйтә һалған: «Егет, нишләп әле һин мине атмаҡ булдың? Юҡ, атмай тор әле һин мине. Бәлки берәй файҙам тейеп ҡуйыр», тигән. «Үҙең ҡайҙа бараһың? Иҫәнлек-һаулыҡ һорашайыҡ, һәйбәтләп һөйләшәйек», тип әйткән, ти, төлкө. «Ярар, атыу», тип егет карабын туҡтатҡан да төлкө менән һөйләшә башлаған, ти. «Бына, төлкөкәйем, беҙҙең шулай-шулай хәлдәр менән китеп барабыҙ. Ошо яҡтан һыуҙың һылыу ҡыҙын алып ҡайтҡайныҡ. Уны батша үҙенә алмаҡсы булғас, ул ҡыҙыҡай үҙенең нәмәләрен таптыра. Уның диңгеҙгә ташлаған алтын балдағын табып алып ҡайттыҡ.
Ә хәҙер үҙе менән йөрөгән һыуҙың һылыу айғырын таптыра. Шуны алып килеп бирһәгеҙ генә, мин кейәүгә сығам, ти. Мин ана шул айғырҙы юллап китеп барам, тип әйтте ти егет. Шулаймы ни? Ти төлкө. Улай булғас, былай эшләгеҙ, тигән. Шул һыуҙың һылыу ҡыҙын ҡайһы ерҙән тоттоғоҙ, шул ергә барып етегеҙ ҙә туҡтағыҙ. Туҡтағас, атыңды караптан алып сыҡ. Уң ҡул яғында тотош урман менән ҡапланған бейек тау торор. Һыуға ҡаршы итәгендә түп-түңәрәк бик матур бер аҡлан булыр. Шул аҡланда хуш еҫле сәскәләр, һутлы үләндәр үҫкән булыр. Шул ергә айғырыңды алып сыҡ та көт. Көн уртаһында һыуҙың һылыу айғырҙары килеп сығырҙар ҙа, шул аҡланда сабышып-сабышып уйнарҙар. Улар 3 булыр. Һөлөк кеүек иң матуры, иң саяһы кесе ҡыҙҙыҡы булыр. Килеп сыҡҡандарын ҡарап ҡына тор ҙа, айғырыңды ебәр. Айғырың барһын да тегеләрҙе үсектерһен. Тегеләй иткән булһын, былай иткән булһын. Бүтән айғырҙар һинең айғырыңа ҡарап тормаҫтар. Шул кесе айғыр килер. Килер ҙә һуғыша башлар. Улар алышҡан ваҡытта һин улар эргәһендә торма. Ҡырҙараҡ бер урында башың күренерлек кенә итеп соҡор ҡаҙы ла, тегеләрҙең һуғышҡанын шунан ғына ҡарап тор. Эй алышырҙар айғырҙар, бер-береһе кешнәп ебәрер еңдем тип, бер икенсеһе кешнәп ебәрер. Үҙеңдең айғырың тегенең өҫтөнә баҫып тороп кешнәп ебәргән ваҡытта, шул баҙыңдан ырғып сығырһың да, килә һалып арҡаныңды теге айғырҙың башына элерһең. Шул саҡта арҡаныңды ҡулдан ысҡындырмайынса, һыуҙың һылыу айғырын йыға алһаң, ул һинеке булыр. Тик ҡара уны, һинең айғырың иң аҙаҡтан еңмәйенсә тороп, улар янына килә күрмә, ҡазаға ҡалырһың. Ҡара, егет, минең әйткәнемде тыңла, ҡолағыңа эл, тип әйткән ти төлкө. Ярар, төлкөнө егет атманы бит инде. Төлкө егеткә уңышлыҡ теләп, айырылыштылар былар. Һыуҙың һылыу ҡыҙын ҡайһы ерҙән алып килгәнлеген егет белә бит инде. Шул урынға барғандар ҙа караптарын туҡтатҡандар. Барып туҡтағас, егет айғырын ярға алып сыҡҡан. Ат ауыр иттереп атлай ти инде хәҙер. Өҫтөнә 30 айғыр тиреһе йәбештерелгән. Етмәһә, аяҡтарында берәр ботло даға бит инде. Атын алып барған да теге аҡланға ебәргән. Ә үҙе, ебәк арҡанды алып, башы күренерлек итеп кенә ситтәрәк бер соҡор ҡаҙып, шул соҡорға төшөп торған. Арҡанын әҙерләп, эргәһенә генә һалып ҡуйған. Бер ваҡыт егеттең айғыры аҡланда йөрөгән була ти. Тегеләй итә, былай итә ти. Аҡланды сапсыған була, бысрата, тиҙәкләгән була ти. Шул ваҡытта һыуҙың һылыу ҡыҙҙарының 3 айғыры сабышып, уйнаҡлап, һыуҙан килеп сыҡҡандар ти. Килеп сыҡтылар ҙа аҡланға саптылар ти. Барһалар, егеттең айғыры быларҙың аҡланын бысратып, тиҙәкләп бөткән. Быға һыуҙың һылыу айғырҙарының асыулары килде ти. Олораҡ 2 айғыр һыуға кире килеп төштө лә китте ти. Ә кесе айғыр, иң матуры, бында тороп ҡалды ла, әйҙә теге егеттең айғыры менән алыша башланы ти. Инде былар алышалар, тибешәләр, тешләшәләр, кешнәшәләр ти. Хатта бөтә ер тетрәп, тау-таш ҡалтырап тора ти. Егет соҡорҙа ҡарап тора инде, нимә эшләргә белмәйенсә. Айғырҙар көрәшкәндә йә тегеһе аҫта ҡала, йә быныһы аҫта ҡала ти. Шулай оҙаҡ көрәшә торғас, һыуҙың һылыу айғыры еңде ти. Еңгән һымаҡ булды ти инде егеткә. Һыуҙың һылыу айғыры егеттең айғырын этеп алып бара. Этеп алып бара икән, егет сыҙамайынса, «Ай!» тип ҡысҡырҙы ебәрҙе ти. Ҡысҡырып ебәргәйне, егеткә үҙенең айғыры әйләнеп ҡараны ти. Шул ваҡытта тамағының аҫтында ғына ныҡлабыраҡ йәбештерелмәгән бер ере ҡалған икән. Һыуҙың һылыу ҡыҙының айғыры был айғырҙың шул еренән умырып тешләне лә алды ти.
Тешләп тә алды, ҡан урғылып та китте. Тамаҡ аҫтын тешләп алғас, ат нимә эшләһен инде? Ятҡан да үлгән инде. Ә һыуҙың һылыу ҡыҙының айғыры сабып барып һыуға төштө лә китте, ти. Их, егет, егет, нимә эшләй инде хәҙер? Айғырының эргәһенә килде лә илай ҙа илай, илай ҙа илай был хәҙер. Айғырым үлгәс, миңә хәҙер кем ярҙам итһен? Минең серҙәшем кем булһын хәҙер? Кем яҡлаһын? Кем мине ел, ямғыр тейҙермәйенсә алып йөрөһөн? Минең бит бер кемем дә юҡ. Бер аҫрап үҫтергән әсәйем генә бар ине. Ул да әллә ҡайҙа йыраҡта ҡалды. Хәҙер ул әллә йәшәй, әллә юҡ. Хәҙер мин ул ерҙәргә нисек ҡайтайым? Айғырым үлгәс, үҙем дә үләйем дә ҡуяйым, тип әйтте лә ти егет. Айғырының эсен ярып та ебәрҙе. Шунда кереп тә ятты, ти, үләм тип. Эй ята, айғырҙың эсендә хәҙер егет һис үлә алмай ята, ти. Шул саҡ бер ҡарға килгән дә аттың итен ашап тора, ти. Итен ашап, ҡанын эсеп тора икән, егет был ҡарғаны тотҡан да алған. Тотоп алған да һис ебәрмәй, ти, быны. Ҡарға ҡарҡылдай, ти. Шулай ҡарҡылдай торғас, ҡарғаның инәһе килде лә: «Егет, нишләп һин минең баламды тотаһың? Ебәр хәҙер баламды. Минең бер генә балам бит ул», тип әйтте, ти. «Нишләп тотмайым, ти, мин уны, минең атымдың итен ашағас? Атымды ашамаһа, мин уны тотмаҫ инем», тип әйтте, ти, егет. «Һинең атың үләкһә бит инде хәҙер. Минең балам килеп ашамаһа, ул үләкһәне барыбер башҡа ҡарғалар ашар ине. Ебәр инде баламды», ти инә ҡарға. Ә егет һаман ебәрмәй. «Әгәр һин миңә тере һыуы менән үле һыу алып килһәң, балаңды ебәрәм», ти. Ҡарға уйға ҡалған. «Ярар, эҙләп ҡарайым улайһа. 3 көндән ҡайтһам, ҡайтҡаным булыр. 3 көндән ҡайтмаһам, мине көтмә», тип әйткән дә ҡарға, ҡанатын елпеп, осоп сығып киткән, ти. Егеттең эсенә йылы кергән. Торған да ҡарғаның балаһын ашата, эсерә башлаған. Шулай 1 көн үткән, 2 көн үткән, 3 көн дә уҙып киткән. Ә теге ҡарға һаман юҡ та юҡ, ти. 5-нсе көн тигәндә генә ҡарға йонсоп, хәлдән тайып ҡайтып төшкән. Осоп килеп төшкән дә айғырҙың ярылған ерҙәренә үле һыуын ҡойоп сыҡҡан. 2-нсе уртындағы тере һыуын аттың танауына, 2 ҡолағына тамыҙған. Тамыҙа башлаған икән, бер тамыҙғанда ат бышҡырып ебәргән. 2-нсе тамыҙғанда башын ҡалҡытып ҡараған. 3-нсе тамыҙғанда: «Ай-һай, бик оҙаҡ йоҡлап киткәнмен түгелме һуң?» тип ырғып һикереп килеп торған. Һелкенеп алды ла тирә-яғына ҡарап тора ине, егетте күреп ҡалды. «Ниңә ҡысҡырҙың?» тип уны тиргәп ҡуйҙы, ти. «Ярар инде, улай итмә, ҡысҡырма, мин еңмәйенсә урыныңдан ҡуҙғалма», тип егетте ныҡ киҫәтеп яңынан әҙерләнергә ҡушты, ти. Ат бер аҙ ял итеп алырға булған. Ул ял иткән арала егет ҡарғаларҙы ашатып, рәхмәт әйтеп осороп ебәргән. Ҡарғаларҙың 2-һен дә оҙатҡас, баяғыса теге аҡланға барғандар да егет үҙенең соҡорона төшкән. Төшөп ултырған сағында айғыр егеттең ауыҙына ла, ҡолағына ла ҡурғаш ҡойҙорған, ти. Тағы ҡысҡырып ебәрмәһен, эште харап итеп ҡуймаһын тип инде. Ауыҙына, ҡолағына ҡурғаш ҡойҙорған көйөнсә был егет соҡорҙа баҫып тора икән, бының айғыры баяғыса теге аҡланға барған да, һыуҙың һылыу айғырҙарын көтә-көтә, эй тегеләй тапанған була, эй былай тапанған була, ти. Сәскә үләндәрҙе сапсый, ары сабып, бире сабып, бөтә аҡланды бысрата, тиҙәкләй ҙә тиҙәкләй, ти. Көн үҙәге еткәйне, әлегесә баяғыса һыуҙың һылыу айғырҙары сабышып килеп сыҡтылар ҙа, тегене күреп, ажырайышып ҡарап торалар, ти. Бысраҡты күргәс,
Ике олорағы солт итеп һыуға ҡабат сумды ла ҡуйҙы, ти. Ә һыуҙың һылыу кесе айғыры, инде баяғынан да нығыраҡ ажғырып, егеттең айғырына ташланды, ти. Эй, алышалар, ти былар, ҡабат, бөтә ер һелкенә, тау-таш һелкенә, ти хатта. Эй, тешләшәләр, эй, тибешәләр. Тибешкән саҡта йә береһе ҡолап китә, йә икенсеһе ҡолап китә лә тегеһе өҫтөнә килеп баҫа, ти. Егет быларҙы теге соҡорҙан күреп тора бит инде. Шулай бик оҙаҡ һуғыша торғас, бер заман егеттең айғыры бик яман тибеп ебәргәйне, һыуҙың һылыу айғыры тәкмәсләп китте. Өҫтөнә егеттең айғыры килеп тә баҫты. Әсе иттереп кешнәп тә ебәрҙе, ти. Шул әсе иттереп кешнәүгә егеттең ауыҙындағы ла, ҡолағындағы ла ҡурғашы шарт итеп атылып килеп сыҡҡан. Шул арала егет ырғып та торған, йүгереп килеп, теге ебәк арҡан менән һыуҙың һылыу айғырын сырмап та ташлаған. Һыуҙың һылыу айғыры әйткән: «Ярар инде, бәхетегеҙ, күрәһең, мин һеҙгә насипмындыр инде. Йә, етер, тартма шул ҡәҙәр арҡаныңды, быулыҡтыраһың бит. Сис аяҡтарымды. Мин инде тибешмәйем дә, тешләшмәйем дә. Мин һинеке хәҙер. Әйҙә, башыма йүгән кейҙер ҙә, ал да кит», тигән. Һыуҙың һылыу айғыры шулай тигәс, егет бының аяҡтарын сискән дә, башына алтынлы-көмөшлө йүгән һалған. Үҙенең айғыры менән бергә етәкләп алып килеп, карапҡа индергән. Шунан ҡайтып киткәндәр. Былар киткән саҡта һыуҙың һылыу оло ҡыҙҙары менән айғырҙары һыуҙан баштарын сығарып, хушлашып ҡалғандар, ти. Былар ҡайтҡас, батша ҡыуанысынан бөтә халыҡты йыйҙырып, һабан туйы һымаҡ, бәйге һымаҡ, тағы ҙур байрам яһаған. Шул саҡта һыуҙың һылыу ҡыҙын саҡыртып алып, батша һораған икән. Һыуҙың һылыу ҡыҙы йәнә бер хәйлә ҡорған. «Эй батша, күп һорауымды үтәнең, һуңғыһын да тыңла инде. Ошо оло байрамығыҙҙа минең алтын балдағымды епкә аҫып ҡуйҙырт та, шуға уҡтан атышығыҙ. Үҙеңме, әллә башҡа берәүме, кем ат менән сабып килгән сағында уғын балдаҡ аша үтә ата, мин шул кешегә булырмын», тигән. Батша быныһына ла риза булған. Бәлки, балдаҡ аша үҙем атырмын тип уйлағандыр инде. Шунан ни, балдаҡты епкә аҫып ҡуйғандар ҙа, шунда уҡ атыш уйыны ҡорғандар. Бына ыҫпай ғына кейенгән егеттәр иң яҡшы уҡтарын һайлап алып, ат менеп, байтаҡ ҡына теге яҡҡараҡ киткәндәр. Үҙенең бер атын менеп, уҡ йәйәһен алып, батша ла шунда киткән. Эй, аллы-артлы сабышып килә башлайҙар былар хәҙер. Эй, киләләр, тегеһе лә атып ҡарай, быныһы ла, береһенең дә уғы балдаҡҡа теймәй, ситкә осоп тик тора. Хәҙер батша килә. Эй, килә был сабып, эй, килә, әйтерһең йәш егет, өҙәңгеһенә баҫҡандай итеп, йәйәһен кирелеп тартып, керешен ебәргәйне. Ҡайҙа ул? Батшаның атҡан уғы ситкә тайпылып әллә ҡайҙа сыҡты ла китте, ти. Батшаның башы һалынып ҡына төштө лә ҡуйҙы, ти. Хәҙер сират беҙҙең егеткә. Бына ул үҙенең ала айғырына атланып килеп сыҡты ла, башын уйнаҡлатып, теге урындан алыҫыраҡ барып баҫты, ти. Бер аҙ ҡарап торҙо ла, эй, килә был хәҙер сабып, эй, килә, артында саң бураны ҡупты, ти хатта. Шулай йән-фарман сабып килә торғас, ярты араны үткәйне, уң ҡулы менән бер уғын алып, йәйәһенә һалды ла, өҙәңгегә аяҡ осо менән генә баҫып, шул саҡлы кирелеп атып ебәрҙе, ти. Бындағы балдаҡ сың итеп ҡалды ла, юҡ булды ла ҡуйҙы, ти. Бәй, барып ҡараһалар, егеттең уғы ҡаршылағы ташҡа килеп ҡаҙалған да, балдаҡ һаман зыңлап, уҡта әйләнеп тора, ти. Һыуҙың һылыу ҡыҙы быны күргәс: «Бына миңә насип ир, ошо егет икән», тип әйтте, ти. Был егет 7 урман, 7 тау үтеп,
алтын ҡошто алып килде, һеҙҙе яҡтылы итте, диңгеҙҙә йәшәгән мине тотоп алып килде, һыуҙа йәшәгән һылыу айғырымды алып килде. Ахыр сиктә үҙегеҙҙең күҙ алдында уҡ атышып мәргәнлеген күрһәтте. Барығыҙҙан да өҫтөн сыҡты. Һеҙгә бәхәсләшергә урын ҡалманы. Мин хәҙер уға булам, тип һүҙен нығытты. Егеткә килеп ҡулын бирҙе, ти. Батша әллә нисек булып китте, ти, был саҡ. Һыуҙың һылыу ҡыҙын алам, матур бисәле булам, тип йөрөгәс ни, һемәйҙе бит инде хәҙер был. Батша тиҙ генә юл бирәме һуң? Тот ҡапсығыңды, бирер һиңә, бар. Вәзирҙәрен ситкә алып киткән дә, был батша яңы бер мәкер ҡора башлаған. Нимә тип һөйләшкәндәрҙер, уныһы билдәһеҙ. Әйләнеп килгәндәр ҙә, батша үҙе былай тип иғлан иткән. Ярар, һылыу, һинең һүҙең дөрөҫ. Һин теләгән ярышта был егет беҙҙең барыбыҙҙан да өҫтөн сыҡты. Хәҙер мин теләгән бер ярышты үткәрәйек. Бына ошонда 2 ҙур ҡаҙан аҫып ут яғайыҡ. Бер ҡаҙанда һөт ҡайнап ултырһын, икенсе ҡаҙанда һыу ҡайнап ултырһын. Әгәр ҙә һинең егетең ана шул ҡайнап торған һөткә сумып, унан ҡайнап торған һыуға сумып, иҫән сыға икән, һин һис һүҙһеҙ уныҡы булаһың. Әгәр инде ошо эштән баш тарта, йәки һөт менән һыуға сумып, ҡаҙандарҙың хыт береһенән иҫән-һау сыға алмай икән, ул ваҡытта һин миңә булаһың, тигән. Сараһыҙҙан егет риза булған. Ярар, батша, һиңә ҡаршы сығыр әмәл юҡ. Үлер алдынан айғырым менән хушлашып, бәхилләшеп киләйем, рөхсәт ит, тигән. Батша рөхсәт иткән. Әйҙә, хушлашһын, бәхилләшһен. Был юлы барыбер үлә бит инде, тип уйлаған батша. Егет ситтәрәк торған айғыры янына килгәндә: «Эй, тоғро дуҫым минең, юлдашым, миңә һинән айырылырға, бәхилләшергә тура килә ахырыһы. Яуыз батша минең алға элеккеләренән дә яманыраҡ эш ҡушты. Ҡайнап ултырған һөт менән ҡайнап ултырған һыуға сумып сығырға ҡуша. Йә, нишләйем хәҙер, әйт һүҙеңде», тип һораған. Айғыры уйлап торған да әйткән, ти: «Эй, егеткәйем, әйткәйнем бит мин һиңә, шул хәтлегем инәлеп әйттем, алма шул ҡауырһынды, башыңа бәләһе булыр, тип. Шул ҡауырһын арҡаһында нимәләр генә күрмәнек инде. Йә, ярар, быныһы һуңғыһы булыр моғайын. Әйт батшаңа, һин һөткә сумған ваҡытта мине эргәңдә торғоҙһон, тигән. Егет айғырын етәкләп батша янына килгән, ти. «Йә, сумаһыңмы инде?» тип һораған батша. Егет әйткән: «Сумам инде, сумам, тик бер һорауым бар». «Әйҙә, тыңлап ҡарайыҡ, ниндәй һорау икән ул?» тигән батша. «Мин һөткә сумған ваҡытта айғырым хушлашып тороп ҡалһын». Торһон әйҙә, сумғаныңды күреп торһон, тип рөхсәт иткән. Хәҙер тегендә барған икән, бер ҙур ҡаҙанда һөт, икенсеһендә урғылып һыу ҡайнап ултыра. Егеттең хатта йөрәктәре жыу итеп китте, ти. Һөтлө ҡаҙан эргәһенә килгәс, егет атының башын һыйпап, күҙенә ҡарап торған да, айғыры хуш тигән һымаҡ, шул хәтле бышҡырып ебәргәйне, егет ни булғанын хатта һиҙмәй ҙә ҡалды. Шунда уҡ сумып та китте, ырғып килеп тә сыҡты, ти. Бөтә халыҡ таң ҡалды. Батшаның күҙе аҡайҙы, ти. Егет ҡайнап торған ҡаҙандан һау-сәләмәт сыҡҡас, батша: «Тегеһенә, теге ҡаҙанға сум хәҙер!» тип ҡысҡырып ебәрҙе, ти. Уныһына килгәйне, айғыры тағы ла шул хәтлем әсе итеп бышҡырып ебәрҙе лә, егет баяғыса сумды ла сыҡты, ти. Егет иҫән-һау ғына түгел, тағы ла һылыуыраҡ, тағы ла йәшерәк булып килеп сыҡҡан. Быны күргәс, батша уйға ҡалған. Бынау хәтле байлыҡ менән
бынау хәтле ҡөҙрәт менән, бынау хәтле ҡул аҫтымдағы кешем менән шул ҡыҙҙы үҙемә ала алмаһам, оят. Мин дә сумайым да егет һымаҡ матурланып, йәшәреп сығайым. Ул саҡта һыуҙың һылыу ҡыҙы барыбер миңә килер, тип уйланы батша. Ҡарап тороғоҙ, хәҙер бына мин сумам, тип әйтте лә ҡаҙан эргәһенә килде. Егет айғырын етәкләне лә ҡырғараҡ барып ҡарап тора. Батша шәп кеше булып ҡайнап ултырған һөтлө ҡаҙанға сумып киткәйне, шунда уҡ бешеп үлде лә ҡуйҙы. Батша үлгәс, байрамдың рәте-сираты ҡалманы. Халыҡ нимә эшләргә, ҡайҙа барырға белмәй, аптырап тора икән. Күпте күргән аҡһаҡалдар, олораҡ кешеләр бер урынға йыйылдылар ҙа кәңәш-төңәш итә башланылар. Был батыр егет батшаның тоғро хеҙмәтсеһе булды. Нимә ҡушһа, шуны тыңланы. Ауылыбыҙға яҡтылыҡ алып килде, беҙҙе утлы күҙле итте. Юғиһә, ҡараңғыла күпме яфалана торғайныҡ, ҡайҙа барырға белмәй инек, бер нәмә лә эшләй алмай инек. Ошо егет батша булһын, уны батша итеп һайлайыҡ, тиешкәндәр. Сығып әйткәндәр икән, быны халыҡ та бик хуплаған. Ошо байрамда уҡ егетте батша итеп һайлағандар. Егет батша булғас, һыуҙың һылыу ҡыҙына үҙенең теләген әйткән. Бына ошо халыҡ араһында мин һиңә, һылыуҡайым, үҙемдең теләгемде белдерәм. Мин һине барып, беренсе мәртәбә күреп, сәсеңдән тотоп урап алып, һин алтын тараҡ менән сәсеңде тараған ваҡытта уҡ күҙем төшкәйне. Әгәр риза булһаң, мин һиңә өйләнер инем, һылыуҡайым, тип әйтте. Ҡыҙ риза булған. Иртәгеһенә һыуҙың һылыу айғырын егеп, ҡыҙ алтын балдағын кейеп, никах күлдәктәрен кейеп, күршеләге бер һәйбәт муллаға барып, никах уҡытҡандар. Теге байрам оло шатлыҡ менән тамамланған. Шулай итеп, егет батша булып, һыуҙың һылыу ҡыҙы уның ҡатыны булып, балалар үҫтереп, шатланып, әле булһа донъя көтөп, йөн тетеп йәшәп яталар. Тамам.